In printzìpiu it su Verbu, e su Verbu it anta de Deus, e su Verbu it Deus. Totu est istatu atu chin su mèdiu suo e chene de isse nudda est istatu atu, de totu su chi s'acatat. E su Verbu s'est fatu carre ed est 'ènnidu òmine in mesu a nois. Totu custu est combinatu in cussa note de Natale de prus de duamiza annos, pròpiu anta de sa gruta de Betlemme. E donz'annu nois in Natale ammentamus custu eventu de ispantu. Istasero l'amus a fàchere paris chin sa fantasia de sos pitzinnos e de sos zòvanos, achende impare unu caminu chi nos che leat a sa nàschida de su nenneddu. Sichinde sos passos de sos pastores e de sos tres res chi son istatos sos primos testimonzos de custu santu avvenimentu. Amus a èssere nois puru personàgios e protagonistas de custa istòria pro imparare a istare semper arreande custa nàschida nòdida. In sa notte profunda canta su rusignolu chin sas pius suaves melodias. Su murmutu de s'unda de su calmu rizolu cantan misteriosas allegrias. Pius che mai bella tremulan in su chelu sas istellas. Pius che mai bellas tremulan in su chelu sas istellas. Gloria in excelsis Deo, gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bone voluntatis. Semus in su tempus de Erode su Mannu, unu re malintragnatu e barrosu, a una 'idda de sa Galilea chi li naraian Nazaret. Deus at imbiatu s'àntzilu Bielle a una vìrgine promissa a Tzosepe, un'òmine de s'erèntzia de Davide. Sa vìrgine si naraiat Maria e custu est su chi b'est capitatu. Sarve Maria, prena de grascia, su Segnore est chin tecus. Acuntentatinde e non timas, ca su Segnore t'at isseperatu. As a cuntzepire in su sinu tuo unu 'izu e l'as a cramare Gesùs. Difatis isse at a èssere su Messia e l'an a nàrrere su 'Izu de Deus, e su regnu suo at a durare in s'eternitate. Ma comente li benit totu custu? Comente at a cumbinare? Non connosco òmine perunu. S'Ispìritu Santu at a falare supra tua. Supra tua at a istèrrere s'umbra sa potèntzia de s'Artìssimu. 'Idende ses, Sillabeta, sa parente tua, chi naraian chi non potiat aer famìglia, a sa betzesa at cuntzepitu unu 'izu e nch'est in sos ses meses. Deus potet totu. So sa tzeraca de su Segnore, demprat in mene su ch'as natu. Deus ti salve Maria, chi ses de grascias piena. Innantis de si cojuare Maria cunfidat a Tzosepe chi gràdia de Deus. S'òmine it meraizatu e trumbuscatu dae sentitos diferentes. Chene ischire su mistèriu e sicomente ja fit s'isposa sua no la cheriat abirgonzare, cramannela a bancu de reos. E it pessanne de nche l'ispedire a fura. Ma una note, comente it dormitu, un'àntzilu li essit in su sonnu. Zosè, non timas de ti picare a Maria, ca su ch'est cumpritu in issa 'enit de s'Ispiritu Santu. Issa at aer unu 'izu e tue l'as a ponner Gesùs, ca isse at a sarvare su mundu de totu sos pecatos. Tzosepe si nch'est ischitatu e at fatu comente l'aiat natu s'àntzelu, picanne-si a Maria a isposa. Maria aiat una parente chi si naraiat Sillabeta, chi it intrata in tempus. Deus no l'aiat datu sa grassa de aer famiglia, ma a betzesa it restata gràida. Su gosu it mannu pro su donu de Deus e su disitzu de pòtere ajuare sa parente at cumbintu Maria a tzucare a sa 'idda de Ain Karim, a curtzu a Gerusalemme. E duncas Maria e Tzosepe si ponen in caminu. A pustis de una bete tzucata, Maria e Tzosepe junghen a una 'idda in sos montes de sa Zudea, in uve istaiat Sillabeta chin su maritu Zacaria. Ambos in de casta sacerdotale de ereu, zente pia chi poniat mente a sa leze. Ambos santos in cara de su Segnore. In imbetzatos chene famiglia. Ma una die, comente Zacaria it in su tèmpiu, fintzas a isse l'it essitu un'àntzilu e l'aiat annuntziatu chi sa muzere diat aer àpitu unu 'izu e chi lu deviat cramare Juanne. Zacaria it essitu dae su tèmpiu mutu, si 'achiat cumprènnere a atos ebbia, e l'est torrata sa paràula petzi cando est naschitu Juanne. Pro Sillabeta est istatu unu gosu meta mannu a s'imbènnere chin Maria sa sorrastra. Beneitta tue intre totu sas feminas, e beneittu su fruttu de sas intragnas tuas. E prite depo t'at sa mama de su Segnore? Cando apo intesu sa 'oche tua, sa creatura at brincatu de gosu in su sinu meu. Ditzosa tue, Maria, ca as ascurtatu sa paraula 'e Deus. S'anima mea laudat su Segnore e s'ispiritu meu godit in Deus, Salvatore meu, ca isse ammirat a mie, umile tzeraca sua. Emmo, dae como in susu, totu sas erèntzias mannas est ditzosa, ca s'Onnipotente at fatu intre mene cosas mannas. Colatos pacos meses, Sillabeta s'est illierata e totu sos parentes e sos 'ichinos andaian a si nd'acuntentare e cherian a li ponner Zacaria che a su babbu. Ma Zacaria, galu mutu, in una tauledda iscriiat, Su nùmene suo est Giuanne. E in cussu mamentu li torraiat sa paràula e comintzaiat a torrare gràssias a Deus pro custu donu. Maria e Zosepe sono istatos inie àteros tres meses e a pustis sono mòvitos pro ghirare a domo issoro. Est cumbinatu chi sas dies est essitu unu decretu de Tzèsare Augustu, s'imperatore chi cumandaiat totu s'impèriu romanu, assicurande sa pache e sa prosperitate. Isse como cheriat ischire cantas pessones b'aiat in s'impèriu suo. Tzèsare, s'imperatore nostru, at dispostu chi a totu sos pòpulos lis ant a ghetare prodetas novas. A sa muta, a sa muta, e a bois puru, abitantes de Nazaret, azis a dever torrare a inue sezis naschidos, pro unu tzensimentu ufitziale de totu s'imperiu romanu. E custu 'alet dae como pro totu, chene iscusa peruna. Sos chi non sono naschitos inoche, movant deretu pro s'assentare. Abramo non cheret a nos contare! Oh, Zosè, ma custa festa noa, puru pro nois. E jeo, jeo so de s'erèntzia de Davide, de Betlemme, e cantu mi timo chi nos tochet una tzucata manna, fintzas a Betlemme, sa 'idda mea. Bena si pro tene, Marì, custu est su peus mamentu pro mòvere. Pro mene non ti ponzas contivitzu, Deu t'at sa giustìtzia. A Betlemme, mancari minoredda, l'at isseberada Deus, in mesu de sas domos tuas de Betlemme, minoredda cantu ses, at a naschire su re de Israele, at a cumbenner nos ponner presse de amare. Paghe in terra e allegria in su chelu eternu gosu. Su peccatore redissosu pro esser nadu su Messia. Cumannat Ottavianu cun altiva presunzione chi si fettat iscrizione De su imperiu romanu pro chi no regnet in vanu De s'orbe in sa monarchia. Su peccatore redissosu Pro esser nadu su Messia. Ma sa note, in caminu, b'aiat puru àteros òmines, tres òmines sàbios. Dae tempus meta 'ini mòvidos dae sa terra issoro, ponian ifatu a sa luche de un'isteddu chi 'it essitu in su chelu de Oriente. 'Ini tres res e 'ini chircanno un'àteru re chi 'it a puntu a naschire. S'isteddu che los aiat leatos fintzas a Gerusalemme, sa tzitate santa de sa Giudea, ca in cussu, a su chi previdian, 'it su locu prus dispostu pro bi naschire unu re. No ischetas si b'at unu re novu inoche? Tando non b'at naschidu perunu re inoche in Gerusalemme? Jeo so Eli, su satzerdote mannu de su re Erode, e bos poto assicurare chi inoche b'at petzi unu re, Erode. Ma sa profetzia 'e sa cometa Semus sicuros chi su re novu, su Messia, devet naschire inoche, in Gerusalemme? Si chircates unu re, bos poto picare dae su re nostru, Erode. At esser cuntentu de ascurtare su chi natzes. Poneti fatu a mie. A su re l'aian già avvertitu a fura chi 'in arrivanne sos tres res. E ischinne sa rejone de sa visita issoro 'it trumbuscatu meta. Fit timende pro su tronu suo. Aiat dimandadu a su Sinèdriu de sa profetzia e da ue deviat naschire su Messia. E aende ischitu chi sas profetzias naraiant de Betelemme, su re, chin malissa, fit chircande de nche lis tirare a sos tres res cando aiant istu essinde s'isteddu. Deo so Erode su Mannu, numenadu dae Cesare Augustu, s'imperatore de Roma. M'ant contadu chi sezis chircande unu re nou. Ma ite bos faghet pensare totu custu? E custu isteddu chi nachi azes postu in fatu, in ue diat dever lùghere istanote? E b'aiat chi subra sas notes coladas su chelu isteddadu e como istipuladu. Ma una note bella de a sa Trinità Santa. Si una nostra profezia est stata. Sa profetzia non narat de Gerusalemme. Sa profetzia, si non mi sballio, narat chi su re nou devet naschire in Betlemme. Andate deretos a cumprobare sa profetzia. Andate, andate. Ma faghide unu piaghere, cando l'acatates, dassemi deretu tocamentu. Nessi eo puru ando a l'adorare. Andate, andate. A pustis de los aer salutatos, Erodes ascugliat a Eli e li cumandat de imbiare sas guardias a l'osserbare fintzas a Betlemme. Cheriat ischire a putiriu novas de custu pitzinneddu, chi a su chi naraian aeret devitu esser su Messia, ca lu cheriat isperdere. Bambinu totu unitamente. Pro 'ider su Bambinu totu unitamente. E donan pro presente incensu, mirra e oro. E donan pro presente incensu, mirra e oro. Reposa e ninnia, dormi vida e coro. Reposa e ninnia, dormi vida e coro. Naschidu in s'istalla, nudu e senza mantu. Naschidu in s'istalla, nudu e senza mantu. Coro meu calla e lassa su piantu. Coro meu calla e lassa su piantu.